استووا استقيموا واعتدلوا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. اللهم باعد بيني وبينك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
استووا واستقيموا واعتدلوا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم، لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم
ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak Ibu jamaah yang kami hormati rahimani wa rahimakumullah, tak bosan-bosannya mari senantiasa kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan nikmatnya, karunia-Nya, hidayah dan taufiknya kita bisa kembali berkumpul di tempat yang mulia ini, tentunya untuk kepentingan yang sangat agung, yaitu menegakkan salat Isya, salat tarawih, dan insyaallah diakhiri dengan salat witir secara berjamaah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berkenan untuk menerima seluruh amal ibadah kita. Amin ya rabbal alamin. Kemudian salawat serta salam tak lupa kita haturkan kepada uswah hasanah kita, suri tauladan kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan seluruh pengikutnya yang setia hingga yaumil qiyamah. Bapak Ibu jamaah yang kami hormati rahimani wa rahimakumullah. Mengapa doa di 10 malam terakhir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajari kita dengan redaksi Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni? Mengapa tidak menggunakan redaksi faghfirli? Kita tahu bahwa fa'fu anni artinya maafkanlah aku, sedangkan faghfirli artinya ampunilah aku. Redaksi ini terdapat di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi rahimahullahu taala. Pada suatu hari istri kesayangan beliau yaitu Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ara'aita, apa pendapatmu? Idza wafaqtu lailatal qadri ma ad'u, jika aku bertepatan atau bertemu dengan malam Lailatul Qadar, apa yang aku panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Taqulina, engkau ucapkan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Di beberapa riwayat disebutkan Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Di sini ada dua hal. Yang pertama, jamaah dirahmati Allah, kita harus mengetahui apa perbedaan antara memaafkan dan mengampuni, antara dimaafkan dan diampuni. Apa perbedaan antara keduanya? Kalau kita dimaafkan, itu maknanya lebih ditonjolkan pada dosa-dosa kita dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau diampuni, itu maknanya lebih ditonjolkan pada dosa-dosa kita ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu ada perbedaan antara dihapus dengan ditutupi, dan ada persamaan, sama-sama tidak terlihat. Dihapus artinya tidak terlihat dosa kita, diampuni atau ditutup artinya dosa kita juga tidak terlihat. Hanya saja jamaah dirahmati Allah, ketika kita mengatakan astaghfirullah, ya Allah ampunilah aku, maka kita sedang memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah menutupi aib kita, menutupi dosa-dosa kita dari teman-teman kita, dari keluarga kita, dari orang-orang terdekat kita. Atau yang kedua, kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar Allah menutupi aib kita kelak yaumul hisab, di hari penghisaban, agar Allah tidak mempermalukan kita di khalayak umum. Kemudian yang ketiga, ketika kita mengucapkan astaghfirullah, kita berharap kepada Allah, memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa Ta'ala menutupi dosa-dosa kita dengan banyaknya kebaikan-kebaikan yang kita lakukan. Jadi kebaikan-kebaikan itu akan menutupi, bukan menghapus. Berbeda dengan afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maka kita berharap dengan doa tersebut dosa kita bukan hanya ditutupi, tapi benar-benar dihapus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dari catatan-catatan keburukan kita. Sehingga jamaah dirahmati Allah, tidak ada alasan untuk kita tidak mengucapkan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kemudian hal yang kedua, ada kaitannya dengan malam Lailatul Qadar. Di malam Lailatul Qadar, Allah Subhanahu wa Ta'ala
menakdirkan takdir kita selama 1 tahun ke depan. Itu terjadi pada malam Lailatul Qadar. Dan sering disampaikan malam Lailatul Qadar itu insya Allah letaknya pada 10 malam terakhir pada bulan Ramadan. Entah itu 21, 22 atau mungkin 30, wallahu ta'ala alam. Tidak ada yang bisa memastikan secara pasti. Bahkan Ibnu Hajar Al-Asqalani itu menyebutkan di dalam kitab Fathul Bari ada sekitar 45 pendapat, dan masing-masing pendapat ada dalilnya, sehingga tidak ada yang bisa memastikan kapan terjadinya malam Lailatul Qadar. Namun yang pasti jamaah dirahmati Allah, pada malam tersebut takdir kita selama 1 tahun ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka apa harapannya? Dosa itu adalah penyebab kita mendapatkan musibah dari Allah. Penyebab musibah itu ditimpakan kepada kita, yaitu dosa kita. Disebutkan di dalam Al-Quran, wa ma asobakum mim musibatin fabima kasabat aidikum. Dan musibah apapun yang menimpa kalian itu sebenarnya karena ulah kalian, karena dosa-dosa kalian. Ada yang dihukum karena dosanya, ada yang dinaikkan derajatnya dengan ditimpakan musibah kepadanya. Kalau orang baik berarti dinaikkan derajatnya. Kalau orang itu banyak dosa berarti dia sedang ditimpa musibah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan musibah yang mengenai kita itu rata-rata karena dosa kita. Maka jamaah dirahmati Allah, kalau pas malam Lailatul Qadar kemudian kita mengucapkan doa ini, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allah menghapus dosa kita, maka ada harapan besar takdir kita 1 tahun ke depan akan menjadi takdir yang indah dan baik. Bukankah kita mungkin pernah mengalami, kenapa ya tahun ini mujur, kenapa ya tahun kemarin kok kurang untung, tahun kemarinnya lagi untung, Masya Allah. Kenapa? Bisa jadi ada kebaikan-kebaikan yang kita lakukan pada malam Lailatul Qadar, sehingga jemaah dirahmati Allah, dosa kita itu yang menyebabkan kenapa kita, mohon maaf, kecelakaan. Dosa kita itulah yang menyebabkan kenapa sebagian kita tidak memiliki anak keturunan. Dosa itulah yang menyebabkan kenapa setiap kali nanam saham, setiap kali dapat bayar gagal, tidak pernah mulus. Setiap kali usaha ada saja rugi-rugi yang di luar akal manusia. Kenapa? Mungkin bisa jadi karena ada dosa yang masih melekat dalam kita, belum dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi harapannya jemaah dirahmati Allah, dengan doa Allahumma innaka afun tuhibbul afwa, insyaallah 1 tahun ke depan jika dikabulkan oleh Allah, takdir kita akan menjadi takdir yang indah, akan menjadi takdir yang baik. Maka jangan pernah lewatkan di malam-malam terakhir ini untuk senantiasa mengucapkan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Sudah hafal doanya nggih Pak? Sudah hafal doanya? Berarti tinggal diapakan? Tinggal dipraktekkan. Dan kami himbau kepada para asatidzah atau siapapun, jangan keluarkan narasi-narasi yang memberatkan jamaah. Yang mana kami sering mendengar kadang-kadang ada yang menyudutkan yang bekerja di malam hari, disudutkan, yang bekerja di mal disudutkan dengan narasi-narasi yang kurang bijak. Maka kami katakan, jenengan di mal, jenengan di pasar, atau jenengan kerja jualan nasi goreng di malam hari, itu adalah kewajiban karena itu adalah mencari nafkah. Tapi jangan lupa jenengan tetap mengucapkan Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa dimanapun kita berada. Tidak harus di masjid, dimanapun kita berada ucapkan kalimat ini, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Adik-adik kami yang ingin masa depannya cerah, jangan lupa mengucapkan doa ini, karena takdir kita di tangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala mengabulkan doa-doa kita, mengabulkan hajat-hajat kita, dan semoga Allah Subhanahu wa ta'ala menghatamkan Ramadan ini pada kita dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. استووا مستقيموا واعتدلوا الله أكبر
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا
لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.